ሥጋ ሁሉ እንደ ሣር ክብሩም ሁሉ እንደ ሣር አበባ ነውና ሣሩ ይጠወልጋል አበባውም ይረግፋል የጌታ ቃል ግን ለዘላለም ይኖራል። በወንጌልም የተሰበከላችሁ ቃል ይህ ነው። አንደኛ የጴጥሮስ መልእክት 1:24-25 ስለ ሕይወት አላፊ ተፈጥሮ አስበህ ታውቃለህ። መጽሐፍ ቅዱስ ሰዎች ሁሉ እንደ ሣር መሆናቸውን ያስታውሰናል። ክብራቸው በሜዳ ላይ እንዳለ አበባ ነው። ሣሩ ይጠወልጋል አበቦችም ይወድቃሉ። ይህ የሕይወት ዑደት ነው። ግን ለዘላለም የሚቆመው ምንድን ነው? የጌታ ቃል ጊዜ የማይሽረውና የማይለወጥ ነው። ይህ ቃል ተሰበከላችሁ። በጥርጣሬ ጊዜ ያዙት። ጊዜዎች አስቸጋሪ ሲሆኑ እውነቱ ፈልጉ። በማዕበል ይመራ። ሁሉም ነገር እየደበዘዘ እያለ የጌታ ቃል ይቀራል። በገባው ቃል ውስጥ ጥንካሬን ያግኝ። ጥበቡን ተቀበል። መልሕቅህ ይሁን። ይህን መልእክት አጋራ። ሌሎች ተስፋ እንዲያገኙ ያድርጉ። በጋራ ጠንክረን መቆም እንችላለን። For all men are like grass, and all their glory is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall, but the word of the Lord stands forever. And this is the word that was preached to you. 1 Peter 1:24-25. Have you ever thought about the fleeting nature of life? The Bible reminds us that all men are like grass. Their glory is like flowers in the field. Grass withers, and flowers fall. This is the cycle of life. But what stands forever? The word of the Lord. It is timeless and unchanging. This word was preached to you. In moments of doubt, hold on to it. When times are tough, seek its truth. Let it guide you through storms. For while everything else fades, the word of the Lord remains. Find strength in its promise. Embrace its wisdom. Let it be your anchor. Share this message. Let others find hope. Together, we can stand strong.